Беш уллу Къарачайда, Малкъарда тау макъамла эшитиледи хар къайда. Тар ёзенле джарыкъ джырладан толу, узакъ барады эжиу бла орайла. Бир ананы эки эгиз джашыча, Минги тауну эки кюмюш башыча, тау къушуну да эки деу къанатыча. Алайсыз сиз, Къарачайым, Малкъарым, джыйылгъанбыз джырыбызгъа сый бериб. Къарачайда быйыл энтда бир кере джюрекледен келген ариу джырланы джырлайбыз, джаныб, кёзлен кёрюб. Бир ананы эки эгиз джашыча, Минги тауну эки кюмюш башыча, тау къушуну да эки деу къанатыча. Алайсыз сиз, Къарачайым, Малкъарым. Джырларыбыз бизге себеб берсинле, кюн таякъча хар бир юйге кирсинле. Къартларыбыз берген джырла сакълана, ёмюрледен ёмюрлеге ётсюнле. Бир ананы эки эгиз джашыча, Минги тауну эки кюмюш башыча, тау къушуну да эки деу къанатыча. Алайсыз сиз, Къарачайым, Малкъарым. Эки миллет бир иннетли болайыкъ, бир къууанчдан, бир насыбдан толайыкъ. Арабызда таула чырмау болмазча, джюреклеге ачыкъ джолла салайыкъ. Бир ананы эки эгиз джашыча, Минги тауну эки кюмюш башыча, тау къушуну да эки деу къанатыча. Алайсыз сиз, Къарачайым, Малкъарым. Бир ананы эки эгиз джашыча, Минги тауну эки кюмюш башыча, тау къушуну да эки деу къанатыча. Алайсыз сиз, Къарачайым, Малкъарым, тау къушуну да эки деу къанатыча. Алайсыз сиз, Къарачайым, Малкъарым. Думаю, что всем слышно. Ассаламу алейкум, багъалы джамагъат. Добрый день, уважаемые братья, сёстры и гости, которые сегодня приехали, собрались на фамильный сбор Хубиевых. По велению Всевышнего здесь сегодня собрались представители рода Хубиевых для того, чтобы ещё раз друг друга увидеть, познакомиться с теми, с кем мы ещё не знакомы, и вновь создать тесные контакты с представителями рода Хубиевых из других республик. Ведь отрадно заметить то, что представители Хубиевых есть у карачаевцев, черкесов, абазин, кабардинцев, балкарцев, осетин, кумыков. Отрадно, что на территории не только нашей страны но и на территории Азии, Европы, Северной Америки проживают представители рода Хубиевых. Отрадно ещё отметить то, что наша встреча проходит в канун 25-летия образования Карачаево-Черкесской Республики, в год, когда мы празднуем 60-ю годовщину возвращения карачаевцев на историческую родину и 90-летие со дня основания города Карачаевска. От всех вас, от себя лично хочу ещё раз поблагодарить оргкомитет рода Хубиевых за то, что мы сегодня, все сегодня собрались. И слово для открытия нашего мероприятия предоставляется заслуженному врачу Карачаево-Черкесии, ветерану труда, трёхкратному участнику ВДНХ ещё при СССР, это действительному государственному советнику третьего класса Азрету Дугуевичу Хубиеву. Салам алейкум. Кюнюгюз ахшы болсун. Хурметли къартла, сыйлы эгечле, келинле, анала. Ачыкъ джюрекден оргкомитетни аты бла барыгъызны да алгъышлайма ма бюгюн, ма бу джарыкъ кюн бла. Быллай кюнлеригиз кёб болсунла. Аллаху Тагъала не муратыгъыз бар эсе да, аланы кёрюб къууаннгынчы Аллах алай этсин. Не ниет бла келген эсегиз да былайгъа, ала бары къабыл болуб къууаннгынчы Аллах алай этсин. Уважаемые земляки, я хочу сказать, что вот сегодня не только для нас, жителей Карачаево-Черкесии, приветственные адреса поступили с Осетии, с Адыгеи, с Абхазии. Вот на подступах к нам, на подъезде уже делегация Кабардино-Балкарии. Много воды утекло за последние 5 лет, когда мы собирались в 12-м году. Было много радости, много родилось у нас детей, но, к сожалению, мы потеряли ещё и много людей. Слово для проведения дуа по погибшим, по умершим нашим предоставляется Инал-хаджи Хубиеву. Ассаламу алейкум, мои дорогие родичи, родственники, мои братья и сёстры. Да, мы потеряли за 5 лет своих близких, но к нам ещё, иншаллах, прибавилось, альхамдулиллях, следующее поколение, с которым мы связываем свои надежды, что они будут достойными своих отцов и предков. Я призываю вас всегда помнить о умерших, потому что они ждут от нас дуа, ждут, чтобы они были очищены перед Аллахом в день суда. Никогда не забывайте делать дуа про себя на своём языке просто и доступно. Аллах понимает все языки. Я хочу напомнить вам, дорогие, что любое дело, которое начинается без упоминания Аллаха, оно не принесёт пользу. Поэтому всегда помните об Аллахе, и Он будет помнить о вас. Давайте сделаем дуа и для наших живых, и для наших умерших. Амин. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسولنا محمد وآله وصحبه أجمعين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا وارحمنا ولوالدينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات بين مشارقهم كلهم عامة أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم صل على محمد وآله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Спасибо большое, Инал-хаджи. Слово для доклада предоставляется главе рода Хубиевых, председателю оргкомитета Хубиеву Казиму Хаджи Махмудовичу. Сау бол, Азрет. Бисмилляхир-рахманир-рахим. Дорогие братья и сёстры, разрешите мне от имени Совета старейшин рода Хубиевых поприветствовать вас на, без преувеличения, священной земле наших предков. Поздравить вас всех с нашим семейным праздником, фамильным сбором. Пожелать всем крепкого здоровья, долгих лет жизни, душевного спокойствия и праздничного настроения. Наш род, род Хубиевых, на сегодняшний день насчитывает более 7000 представителей, в число которых входят карачаевцы, черкесы, абазины, ногайцы, кабардинцы, балкарцы, осетины, абхазы. Несмотря на обширную географию расселения наших братьев, мы все сегодня являемся прямыми потомками нашего прародителя Хубия, внука хана Шадыбека, который в свою очередь является потомком Хубилая. Кстати сказать, Хубилай хан был первым в мире, кто ввёл в обращение подобие бумажных денег, изготовленных из бересты вместо драгоценных металлов. Род Хубиевых входит в число первых родов основателей исторического Карачая и считался у всех народов Кавказа высокородной фамилией. Хубиевы относились к социальной верхушке карачаевского общества, так как входили в число сословной группы больших узденей и в силу своего высокого статуса участвовали в решении жизненно важных вопросов этнической значимости. Представители нашего рода всегда, во все времена играли значительную, а иногда и исключительную роль в жизни общества. На сегодняшний день в Карачаево-Черкесской Республике занимают одну из лидирующих позиций по количеству докторов и кандидатов наук, заслуженных работников всех отраслей народного хозяйства, культуры и науки. Среди нашей молодёжи немало тех, кто окончили школы и вузы на золотые медали и красные дипломы. Законодательной, муниципальной, судебной системе, силовых структурах, МВД, прокуратура, Следственный комитет, налоговая инспекция и так далее. Среди которых немало ярких личностей, как старшего поколения, так и молодёжи. Никогда не останавливаться на достигнутом. Будучи одним из основных народообразующих родов, с таким прошлым, с такими корнями, с таким генетическим и духовным потенциалом, мы должны и сможем дать обществу намного больше, чем сегодня. Каждый представитель нашего рода должен понимать, что его происхождение и фамилия обязывает его к многому. Мы сегодня должны не только гордиться своим родом, но и обязаны внести свою маленькую лепту в то гордое имя нашей фамилии, созданному по крупице веками, собранному нашими прародителями. В заключение позвольте мне ещё раз поздравить вас с сегодняшним праздником, пожелать представителям нашего рода от мала до велика, чтобы мы, находясь на этой благословенной и прекрасной земле, ещё раз задумались о величии нашего рода, почувствовали наши корни и зарядились огромным количеством неиссякаемой позитивной энергии для благих и достойных дел, которыми могли бы гордиться наши дети и внуки. Сау болугъуз. Мероприятие проводят, я представлю, Хубиева Олеся и Шамиль Хубиев. Багъалы джамагъат. Азчыкъ бир кесекчик сёз. Джамагъат, аллыбызда адетдеча къурманлыкъ келгенди да, Аллаху Тагъала огъур къурманлыкъ этсин. Ма бу къурманлыкъланы юсюнде ненча тилек этилиб, ненчасы къабыл болгъан эсе, аллай бир насыбны, аллай бир къууанчны джуммай къарачай миллетге, муслиманнга, аны ичинде Хубийлагъа болсун, джаным. Ма бу малны юсюнде ненча тюгю болгъан эсе, ненча кирдик ашагъан эсе, аллай бир насыбны сизге берсин. Биз айтханча болмай, хар къайсыгъызны джюрегигизде не бар эсе, ол бары да къабыл болурча Аллах этсин. Сизни сюйгенлени да, сиз сюйгенлени да Аллаху Тагъала кеси сакъласын. Сюйюгюз кёб болсун, сау бол. Къурманлыкъны юсюнде разылыгъымы билдиргим келеди. Ма оргкомитетни башхармасы Казим хаджи деб, кючю кёб болсун, ма былайда ашла, ма Умар, ма Хызыр, ма Руслан, кече демей, кюн демей, ма къайда Ислам, Ашабы джашы. Ма бир игит болду, юйлерине да бармагъанлай кюрешиб тургъанлыкъгъа. Сау болугъуз. Аллаху Тагъала разы болсун сизге. Къуру да къууанчха къыйынлыкъ Аллах этсин. Сау болугъуз. И для поздравления и приветствия я хочу пригласить к микрофону народного артиста Карачаево-Черкесии, заслуженного деятеля искусств Чеченской Республики, ведущего специалиста по хореографии Карачаево-Черкесии Хусея Баталбиевича Хубиева. Уважаемые друзья, дорогие братья и сёстры, пусть самый плохой день рода Хубиева и во всём Карачаево-Черкесии и по всей России, вот пусть будет таким солнечным и таким изобильным. Поздравляю вас всех! Ты моя жемчужина, благодатный край, эхом отдаётся песня птичьих стай. На Кавказе я живу, где седой Домбай. Это моя родина, горный Карачай. На Кавказе я живу, где седой Домбай. Это моя родина, горный Карачай. Здесь в хрустальном воздухе облака плывут. Здесь Кубань и Теберда свой разбег берут. Ни с чем не сравнимая милая земля, чаша изобилия, родина моя. Ни с чем не сравнимая милая земля, чаша изобилия, родина моя. Аксакалов мудростью мой народ живёт, и горянка в танце лебедью плывёт. Как ты сердцу дорог, поднебесный рай, сердце моей родины, горный Карачай. Как ты сердцу дорог, поднебесный рай, сердце моей родины, горный Карачай. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. Можно я? Идите. А можно здесь танцевать? А то там каблуки у них. Хорошо. Аренда, бутылка лимонада. Известную нашу певицу не только в Карачаево-Черкесии, но и за её пределами. Для вас поёт Олеся Хубиева. Спасибо. Солнце греет и ласкает родину, страну чудес. Над тобой луна сияет, звёзды шлют салам с небес. Уголок большой планеты, нечто поднебесный рай. Пусть несётся песня эта, согревая дивный край. Ты жемчужина планеты, славный мой Кавказ родной. Ты поэтами воспетый, люблю и горжусь тобой. Ты жемчужина планеты, славный мой Кавказ родной. Ты поэтами воспетый, люблю и горжусь тобой. Как одна семья народы, хоть и много языков. славный мой Кавказ родной. Ты поэтами воспетый, люблю и горжусь тобой. Аплодисменты танцующим. Старшим свято уважение, главный из законов гор. Честь и совесть тут знаменье, неуместен здесь позор. Когда вдалеке бываю, так тоскую и грущу, ни на миг не забываю, в сердце я тебя ношу. Ты жемчужина планеты, славный мой Кавказ родной. Ты поэтами воспетый, люблю и горжусь тобой. Ты жемчужина планеты, славный мой Кавказ родной. Ты поэтами воспетый, люблю и горжусь тобой. Ты жемчужина планеты, славный мой Кавказ родной. Ты поэтами воспетый, люблю и горжусь тобой. Ты жемчужина планеты, славный мой Кавказ родной. Ты поэтами воспетый, люблю и горжусь тобой. Ты жемчужина планеты, славный мой Кавказ родной. Ты поэтами воспетый, люблю и горжусь тобой. Ты жемчужина планеты, славный мой Кавказ родной. Ты поэтами воспетый, люблю и горжусь тобой. Есть под солнцем горный край, мой бесценный Карачай, где живёт великий мой народ. Хочешь ты увидеть рай, приезжай к нам в Карачай, будет рад тебе любой порог. Самый красивый край — это горный Карачай, долго ты живи и процветай. Счастья, мира и добра, радости на все века, я, Аллах, прошу тебя, нам дай. Две вершины, две звезды, серебро и блеск синим, Эльбрус, как делил и наш отец. Самый красивый край — это горный Карачай, долго ты живи и процветай. Счастья, мира и добра, радости на все века, я, Аллах, прошу тебя, нам дай. Счастья, мира и добра, радости на все века, я, Аллах, прошу тебя, нам дай. Величавые орлы гордо смотрят с высоты, охраняя сон наш и покой. В колыбели красоты наши матери росли, мудростью отцы одарены. В колыбели красоты наши матери росли, мудростью отцы одарены. Самый красивый край — это горный Карачай, долго ты живи и процветай. Счастья, мира и добра, радости на все века, я, Аллах, прошу тебя, нам дай. Да, Магомед, он привык просто под бурные аплодисменты выходить на сцену. Вот он идёт. Он специально идёт медленно, чтобы мы аплодировали ему. Магомед Исмаилович Хубиев, Зеленчукский район. Ассаламу алейкум, багъалы, ашхы, намыслы Хубийлери. Ма былайгъа бюгюн бир уллу къууанчыбыз болуп жыйылгъаныбызда, Аллах къууанчларыбызны узакъ этсин. Аллах къартларыбызгъа саулукъ, эсенлик, жашларыбызгъа да хаман тириликлери ёсгенден ёсюп, ашхы жоллада, иги жоллада айланыргъа Аллах кеси буюрсун. Жаратхан Аллах, ма бу къолумда беш бармагъым, экисин былай тутсам, не туталлыкъ тюлме, не алаллыкъ тюлме. Ма бу беш бармакъ болуп барыбыз, ма былай жайылып, ашхыча, керек заманда былай къысылып, бир-бирибизни тутар кибик ол насыпны Аллах барыбызгъа да берсин. Бир уллу ашхы терекни бутакъларыбыз барыбыз да, ол терекни тамырлары ёмюр къурумайын, ашхыдан ашхы, игиден иги, къатыдан къаты болуп жашаргъа ма былайгъа жыйылгъан миллетибизге барысына Аллах насып берсин. Къарачайда бир аламат, бир ашхы сёз барды. Насып деген. Ол насып деген уллуну, гитчени да, барыгъызны да жол жёнгеригиз болсун. Ашхылыкъларыбыз, игиликлерибиз мындан ары да кёп жылланы баргъа Аллах кесинг буюр. Хубиев Хасанны бир жыры барды да, къытайлыланы сагъынады да, къытай кибик деп, бир болайыкъ деп. Жаратхан Аллах къарачай миллетни ичинде, бизни тукъумда ма аллай бир ашхы, ма аллай бир кёп намысыбыз уллуду биз тукъумну. Аллах ёмюр жашауубузда мындан ары да ма къыямагъа дери ма ол халыбыз юсюбюзден къурумайын, ашхылыкъларыбыз, насыбыбыз юсюбюзден къурумайын жашаргъа Аллах кеси буюрсун. Огъур бла барыгъыз да. Сау бол, Магомед. Мы продолжим поздравления. Хочу, давайте встретим аплодисментами наших братьев Хубиевых из Кабарды. Они вот только приехали. Салам алейкум. Пока они сейчас сюда пройдут на сцену, хочу пригласить к микрофону для поздравления. Кайсын Азретович Хубиев, попрошу вас подняться на эту сцену, подойти к микрофону. Ещё раз хочу сказать, заслуженный профессор МГУ. Сау келигиз. Сказали, что приехали гости из Кабарды. Я ещё слышал, что однофамильцы наши здесь присутствуют, черкесы, кабардинцы и осетины, и абазины ещё. Я поэтому буду говорить на русском языке, хотя также владею карачаевским родным языком тоже. Дорогие друзья, я очень рад, мои дорогие соплеменники, что я оказался в это прекрасное время, в прекрасном месте, при прекрасной погоде, в таком замечательном обществе. Вот все, кто собрались, мне кажутся такими. Дети замечательные, женщины красивые, а мужчины достойные. Так мне кажется, вот наша фамилия Хубиевых во всех возрастах и поколениях. Здесь говорили уже о величии нашей фамилии, и я тоже на этот счёт одно свидетельство приведу. Я был на одной конференции в Алмате, и там, узнав про мою фамилию, мне подарили энциклопедию, которая называется «Народы и религии мира». И там карачаевцам посвящены полторы страницы, кажется. Это все народы и все религии мира. Так вот, там карачаевцы представлены Хубиевыми Хаджиле бла. Поэтому наша фамилия запечатлелась в самых значимых мировых изданиях. Всех, кто здесь собрались, я приветствую, поздравляю с этим замечательным днём. И я хочу выразить огромную благодарность тем, кто приложил труд для того, чтобы провести такую большую организационную работу. Саулукълу, кючлю болсунла муну къурагъан жашла, мынга къыйынларын буюргъан жашла. Я ещё хотел бы, случаем пользуясь, высказать одно предложение. Всё-таки мы действительно значимая фамилия. Нас узнают по всему миру. Мы попадаем в самые рейтинговые энциклопедии. И чтобы о нас получше и побольше узнали, я предлагаю всем представителям атаулов составить генеалогическое дерево своих атаулов и как можно шире представить всех представителей нашей фамилии. Потом мы эти атаульные справочники соберём вместе и распространим по всему миру через интернет и через другие издания. Я далее желаю, чтобы наша фамилия множилась, усиливалась, крепла, продолжала и продолжала наращивание своего авторитета не только в Карачаево-Черкесии, а по всему миру. Всех ещё раз поздравляю, большое спасибо. Друзья, ну вот мы не дали сесть за стол, они так как только приехали. Хочу пригласить на эту сцену наших братьев и сестёр из Кабарды. Пожалуйста, на эту сцену выйдите. Ассаламу алейкум. Здравствуйте, с приездом. Ассаламу алейкум. Салам алейкум, братья. Так. Беслан, кто будет первый говорить? Давай ты представишь, Беслану Хубиеву передам микрофон. Добрый день, наши старшие братья, сёстры, наши дочери, сыновья. Я хочу, ну, одно дело, когда мы все с Карачаево-Черкесии, тут недалеко, но когда мы увидели своих братьев солнечной Кабардино-Балкарии, мы все обрадовались. Это непередаваемое чувство, что они не забывают нас, и мы про них тоже не забываем. Хочу передать микрофон старшему, вот, Хубиеву. Тут фамилию можно не говорить, да? Мухаммадин, слово. Спасибо большое. Вам большой привет от всех Хубиевых Кабардино-Балкарии. Дай Аллах, чтоб почаще встречались, чтоб множились наш род. Тут даже если не подготовишься, тут даже слов не хватает. Вы извините, тут я не готовился, но дай Бог, чтоб почаще встречаться, так, чтоб род множилось. Дорогие старшие, большое вам спасибо. Организаторам большое спасибо, что организовали. И чтобы наша молодёжь вот эту не забывали, чтобы почаще могли встретиться. Сегодня мы у вас, завтра просим к нам. В любом случае эстафету надо передавать от старших к младшим. Рустам, выйди сюда, пожалуйста. Къакъу, къакъу. Классно, мы гордимся своими спортсменами, своими чемпионами. И ещё один наш брат сегодня, Рустам Хубиев, чемпион по борьбе вместе с нами. Мастер спорта Российской Федерации по вольной борьбе. Всё, Беслан, я теперь попрошу, сейчас пока за стол сядем, хорошо, с дороги перекусим. А мы продолжим. Салима Хубиева и Джамилю Хубиевых. Джамиля, сау. Так, ну, Джамиля, наверное, слово сейчас предоставим вам. Она у нас частный предприниматель в Кабардино-Балкарии. База у неё в Терсколе. Ну, а дальше она расскажет сама. Я очень рада видеть всех. Большое спасибо организаторам. Джашаулу болугъуз, саулукълу болугъуз барыгъыз да. Сау бол, Аллах саулукъ берсин. Салим Хубиев работает начальником участка Министерства природных ресурсов по Кабардино-Балкарии. Салим Хубиев. Ассаламу алейкум, багъалы къарындашларыбыз, эгечлерибиз. Бу сыйлы кюнде, ма бу ариу джерде, Къарт-Джурт деген джерде, бизни сыйлы уллу тукъумубуз джыйылгъанды тамбла. Хубийланы вот айтасыз, но таулуланы именно былай къыйыргъа саласыз. Алайчыгъын иги джаратмайбыз. Аланы бир-бирден узакъ этерге джарамайды. От себя хочу сказать, дай Аллах всем Хубиевым, у кого есть все хорошие намерения в этой жизни, чтобы они у всех сбылись, жизненного долголетия и семейного счастья всем. за нас, Хубиевых. Салим, бек сау бол. Хубиева Аминат, где она? Вот девочка в национальной форме. Вот, вот она, красавица, тоже ждёт ваших аплодисментов. Аминат, ты что будешь делать сегодня? Танцевать. Танцевать. А вот эти аплодисменты звучат уже для тебя. Аминат Хубиева, 7 лет, Учкекен, ваши аплодисменты, друзья. Браво, браво, друзья, ваши аплодисменты. Аминат Хубиева, повише 6 минут, сольный танец в возрасте 7 лет. Приехала специально, пошила этот костюм, чтобы вам подарить вот этот танец. Я думаю, пройдёт время, и мы все ещё будем гордиться, видеть её с экранов наших телевизоров. Но, друзья, Аминат приехала не сама, а приехала со своим братиком Зауром. Заур, выйди сюда под аплодисменты. Заур Хубиев, Учкекен. Салам алейкум, Заур. Так, Заур, а ты что будешь делать? Я барабанить. На чём? На барабане. Вот на этом барабане? Ага. Да, вот многие не знают, как называется этот барабан. Къарачайча айтсакъ, даурбасты. А так даул, так как все знают, очень сложный инструмент. Взять этот барабан после этого номера у каждого из вас будет возможность. Аминат, вот эти аплодисменты для тебя пока. Ай, молодечек. Так, ты стоя будешь играть? Так, давайте подумаем насчёт стульчика. 9 лет, город Учкекен. Браво, друзья! Те, кто не играет на этом инструменте, должны знать, что от силы удара зависит звук, от силы того, в какую часть вот этого барабана, мембраны попадёт наша кисть. Это очень сложно. Ещё что-нибудь сыграем? Он говорит: «Если вы мне будете аплодировать». Браво, друзья! Браво! Где Хусей Хубиев? Попрошу выйти на сцену. Хусей тоже прекрасно начинал как даулист, потом стал директором государственного ансамбля танца. Я, правда, не в его годы начинал, но у него будущее впереди. Другим даулистам по Северному Кавказу скоро будет делать нечего. Правильно? Слушай, ну, полминутки. Мы готовы аплодировать. Зал. Это я в честь этой девочки сыграл. Вот, которая танцевала. Это ритм гандагана. Знаете, что очень много именитых спортсменов. Должен был приехать Джамбулат Хубиев, это абсолютный чемпион Северного Кавказа, обладатель Кубка Кавказа, который проходил в 2017 году в городе Грозном, стал абсолютным чемпионом. Также сегодня с нами мастер спорта России Ахмат Хубиев Зеленчукского района, чемпион России. На сегодняшний день работает тренером Ахмат Хубиев. Здравствуйте, дорогие гости. Огромное спасибо, Шамиль, за предоставленное слово. Хотелось бы сказать, что очень замечательный день. Так приятно, что вот столько людей собралось на сегодняшний день с Кабардино-Балкарии, со всех уголков Северного Кавказа. Дай Аллах, дай Бог всем здоровья, чтобы мы почаще собирались на такие мероприятия. Хубиев Мурат, город Теберда. Конечно, конечно. Вот когда вот сюда придёшь, аплодисменты начнутся. Это линия такая. А вообще-то аплодисменты произошли из Древней Греции, когда не хотели, чтобы слушать человека вообще-то. Его речь чтобы заглохла, да? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Наш уважаемый пророк, любимый пророк, алейхиссалам, говорил: «Кто не любит свой народ, тот никогда не сможет полюбить других». Поэтому мною любимые мои братья и сёстры, я сначала скажу о себе вкратце. Я вообще-то закончил Черкесское медучилище в своё время, потом Саратовский мединститут, потом уехал в Каир, прожил там 15 лет, закончил Исламский университет. Имею четверых детей, один из них хафиз Коран, в аспирантуре учится. Чего ж себе желаю и вам желаю. Аллах Субхану ва Тааля в Коране нам говорит, цель вообще сотворения человека — это служение Аллаху Субхану ва Тааля. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. То есть для поклонения Аллаху не только намазом, а своей жизнью. Одним из самых больших грехов считается разрывать родственные отношения. И Аллах Субхану ва Тааля его ставит на уровень, как совершение убийства, разрывать родственные отношения. То есть, если мы возьмём и рассмотрим его перед Аллахом как служение Аллаху, вот сегодняшнее наше собрание — это служение Аллаху Субхану ва Тааля, когда мы любим друг друга, хотим видеть, знакомиться. Аллах Субхану ва Тааля нам повелел и сказал, чтобы мы любили друг друга и служили друг другу. Сегодня вот наши братья попросили, чтобы я перед вами по шариату разъяснил бы наше вот собрание. Цель нашего собрания сегодня здесь. Покушать хычын, попрыгать и разойтись. Или же ещё больше познакомиться и любить друг друга. Мы разные, братья и сёстры, мы должны друг другу служить. Среди нас есть люди, которые не имеют сегодня элементарных вещей с нашей фамилией. А когда у нас кто-то умирает, мы ради показухи начинаем что-то раздавать. А вот помочь нашим братьям нету возможности. Почему? Потому что чуть-чуть лицемерием, да, попахивает от нас. Если мы действительно гордимся тем человеком, которого звали Хубиев Хады, который в Карачай принёс слово Аллаха и разъяснил, и знал арабский язык, и разъяснил нам шариат, а не культы какие-то. Сегодня так и происходит, что мы вроде бы этнические мусульмане, а наши братья или сёстры страдают. Среди нас есть очень талантливые молодые ребята, которым учиться нужно. Какие-то другие фамилии имеют какие-то фонды, друг другу помогают. А мы где? Мы можем только похвалиться, что наш дедушка был, ездил на хадж, наш бабушка там ещё что-то молился, я дома имею чётки, тамам, самое высшее мусульманство у нас, когда мы вот эти вещи говорим. Хочется сегодня пожелать всем нам, чтобы Аллах Субханаху ва Тааля вот наш род, как он был раньше, славился исламом и хорошим, красивым поведением, чтобы у нас это было. Вот идею выдвинули. Давайте соберёмся, создадим вот этот фонд помощи, да, в первую очередь своим людям, своим братьям, своим сёстрам. Я работаю врачом в Карачаевске. Если кому-то нужна будет моя помощь, рефлексотерапевтом работаю, иглоукалывание. Добро пожаловать в любое время. Если какие-то вопросы есть, в Каире есть у вас братья, живут в Каире, Хубиевы. У кого-то, если что-то интересует, поездка туда, учёба или ещё что-то. Не хочется много перед вами вот это самое. Ну, как хотелось, чтобы вы все стали на намаз, на обеденный. Ибо Аллах Субханаху ва Тааля такое свидание назначает вам. Если мусульмане, общайтесь со мной, просит Аллах Субханаху ва Тааля. Приказывает нам. Поэтому на следующее наше собрание, иншаллах, чтобы была организация получше, просим Аллаха. Чтобы наши отцы, которые живые сегодня, матери, чтобы Аллах Субханаху ва Тааля дал им здоровье, чтобы больным нашим дал Аллах такое лекарство, которое бы вылечило их. Молодёжи нашей красивой счастья хочется попросить у Аллаха Субханаху ва Тааля. Из-за гордости хубиевской, чтоб не запаздывали наши девочки, не сидели бы дома, башын кишиге тенг этмей. Я Аллах, просим, чтобы был барака в нашей большой любимой семье. Пророк, алейхиссалату вассалам, сказал: «Не уверует из вас тот», то есть имана у этого человека нету, если не пожелает своему брату того, что желает себе. Радости и благоденствия. Альхамдулиллахи Раббиль аламин. Камиль эфенди. Мурат не просто у нас врач, это ведущий специалист, ведущий врач в городе и в нашей республике. Мурат, бек сау бол, кёп джаша, Аллах саулукъ берсин. Представители, кто атаулла, да, имеют информацию, знают, чтобы они подошли туда, к столам, и там, в общем, надо будет записать информацию, за столами будут сидеть люди, уже будут там ждать, а мы с вами продолжаем нашу праздничную программу. Багъалы джамагъат, къарнашларым, эгечлерим, къонакъла. Бу ариу кюн бла барыгъызны да алгъышлайма. Быллай къууанчларыбыз кёп болсун. Миллетибиз да кюнден кюннге кёпден кёп болсун, къууанчларыбыз кёп болсунла. Ол айтхан къытайлыланы джетер насыбын Аллах берсин барыбызгъа. Аллах, сен сакъла Къарачайны, мингле бла къышны эм джайны, саныбыз джетгинчи къытайны. Аллах, сен сакъла Къарачайны. Бюгюнлюкде бир джашауда биреуню къыйын ашаудан. Къонгура болсун ёлгенден, Аллах, сен сакъла Къарачайны. Ашындан мардасыз тойгъандан, байлыгъы ючюн адам сойгъандан, кеси ючюн тенгин джойгъандан, Аллах, сен сакъла Къарачайны. Адамны сыртындан атхандан, таулу намысны унутхандан, Аллах, сен сакъла Къарачайны. Тёгерекде джаннган отладан, аяусуз, хатерсиз топладан, бир-бирин къыргъан бу затладан, Аллах, сен сакъла Къарачайны. Керексиз ёхтемлик этгенден, Аллах, сен сакъла Къарачайны. Керексиз ёхтемлик этгенден, Аллах, сен сакъла Къарачайны. Керек кюнде хомут болгъандан, алгъа бармай артха бургъандан, кимге да табынып тургъандан, Аллах, сен сакъла Къарачайны. Аллах, сен сакъла Къарачайны. Эндиги джыр. Чечем 43-й годда ма бу Къызыл Къаяны тюбюнден, алайда Ходжаланы тийреден, последний алайдан чыкъгъанма. Барып немеде, Средняя Азияда, Джамбульская областьда, Джамбульский районда, село Гродиковода джашагъанма. Джуугъуракъ тутсагъыз да микрофонну, джуугъуракъ. Алай иги эшитилмей. Энди Хубийни кёбюсюн таныйма. Энди азыракъ джаратмайма келгенлерин, къайда этселе да. Онглулары кетген, къырылгъан болурла, джокъду киши. Алай болса да, кесигиз къайсы атауулдан бар эсегиз да, мен бу атауулданма десегиз, ма бу Хубийни территориясында немелеригизни, иорларыгъызны кёргюзтюп, белгилеригизни кёргюзтюп берирге боллукъма. Бир кесек аджашыргъа да болурма. Айтып берликме, кесиме 87 джыл болгъанды. Джети сабий асырагъанма. 50-ге джууукъ туудугъум, туугъаным барды. Энди былайгъа менча келген адам джокъду. Алай болса, келмей мадарым болмай, ма бу тийреме, джериме келип, адамларымы ортасында. Ма былайдан башлап, ма былайдан бери битмей. Ма алайы ары къабырлагъа дери чокълары бла джалары болгъан. Былайы Ёзденлени джерлери. Хубий ма арлакъдан ары, былайы бла ары. Къайсы атауулдан болсагъыз да, сорсагъыз, соргъаныгъызда кёргюзтюрюкме. Кёп джашагъыз, тюрлю болсунла, юйдегигизде къууанмагъыз, къууанмай къоймагъыз. Я Аллах, сизни улугъугъуздан тюз джолдан чыкъгъан баласы бир адам да болмасын. Кёп джашагъыз, бир келиучю болугъуз, бир-биригизни тутуучу болугъуз. Сау бол. Аллах саулукъ берсин, келип заманнга да бар, бек аламат. Когда мы начинали это мероприятие, связывались с Хубиевыми, которые проживают на территории Турции. Они мне сказали: «Шамиль, сейчас же Инстаграм везде есть, включи прямой эфир, и мы тоже хотим наблюдать за всем тем, что здесь происходит». Но, к сожалению, здесь интернет работает совсем не так, как бы хотелось, и мы не можем отправить сейчас в Турцию прямой эфир. Всё, что мы можем сделать, то, что сейчас будет происходить на сцене, вот я Олесю попросил, она снимает, так что вот буквально через, как всё это закончится, как мы выйдем в сторону Карачаевска, как будет интернет, вот это мы всё пошлём в Турцию нашим братьям Хубиевым. Давайте все поаплодируем. Ассаламу алейкум, багъалы тюрклю къарнашларыбыз. Бар, къардашым, элинги бер бана, гел, къардашым, неше гетирдим сана, ал, къардашым, е, ич, кюл, ойна. Сал, къардашым, къолунгу бойнума, сев, къардашым, джаным фида юлюме, тап, къардашым, тюн инсанлара. Дуниягъа гелдик бир кере, къавгъа биракъ, хер ким бош хакъыны сёйлер, севдикче кюлер хер чере. Амачлар хер бир болсун, къалблер бирликде, дуниягъа гелдик бир кере. Къавгъа уруп, хер ким бош хакъыны сёйлер, севдикче кюлер хер чере. Мутлулукълар бир болсун, ачы бирликде, къардашым. Къолунгу бойнума, сев, къардашым, джаным фида юлюме, тап, къардашым, тюн инсанлара. Дуниягъа гелдик бир кере, къавгъа биракъ, хер ким бош хакъыны сёйлер, севдикче кюлер хер чере. Амачлар хер бир болсун, къалблер бирликде, къавгъа уруп, хер ким бош хакъыны сёйлер, севдикче бир болсун, ачы бирликде. Дуниягъа гелдик бир кере, къавгъа биракъ, хер ким бош хакъыны сёйлер, севдикче кюлер хер чере. Амачлар хер бир болсун, ачы бирликде, дуниягъа гелдик бир кере. Бек сау болугъуз. Кюн къаякъларым терезенге къарай, къарайма санга турада. Халал джюрегинг тазады сени тауладан, шаудан, сууладан. Быллай бир мени нек дермен десем, сёзюме бурма эсинги. Тауда, тюзде да излейме сени, къайдаса, билдир кесинги. Толгъан ай кибик джарыкъды бетинг, хоншу тау элде джашайса. Кесинги бир бек сюйдюрдюнг манга, джюрек джаууму ашайса. Быллай бир мени нек дермен десем, сёзюме бурма эсинги. Тауда, тюзде да излейме сени, санга байланып. Сен къайры барсанг, ары барырма, билдир кесинги. Къайдаса. болса, билдир кесинги. Неподражаемая Олеся Хубиева. Бир элчилериме джырны атарым келеди. Джазгъан да Хубийланы Халит джазгъанды. Кесибиз джазабыз, кесибиз джырлайбыз. Ёзенлени джарыта, кёрген кёзню къомарта, кенгнге джайыб этегин акъ тауланы тюбюнде, Таурумдачы джеримде орун алгъанды тау элим. Учхан къушну уясы, оюлмазлыкъ къаласы, сыйлы джуртну тамалы, Къызыл Октябрь джанымса. Учхан къушну уясы, оюлмазлыкъ къаласы, джюрегимсе, къанымса, джокъду сенден багъалы. Келин келиб, къыз чыгъыб, Къызыл Октябрь джанымса, учхан къушну уясы, оюлмазлыкъ къаласы, джюрегимсе, къанымса, джокъду сенден багъалы. Ушайыкъ, былай къарасанг, узакъда келе тургъан бир джан. Кёзле сени сакълайла, узун джолунгу этиб къысха. Сени сюйгенме, джаным, унутма. Сени излеб къолларым да, кёзлерим да, джюрегим. Эсимде сен джашайса, мени джаным, джаным, джаным. Очень рады приехать на ваше мероприятие, вернее, на наше мероприятие, потому что мы родом все Хубиевы, произошли от одного отца. И прошлый раз не удалось попасть, а этот раз счастливы. И дорога хорошая была, и погода нам сопутствовала. Приехали мы из Кабардино-Балкарии, из села Чегем-2. Нас там 70 дворов. Приезжайте, будем рады всех пригласить. И мне очень приятно присутствовать здесь. Я уже второй раз приезжаю. Первый раз я приезжал в 12-м году. И такие ощущения, что как, ну, человек зовёт свою историческую родину. Мне очень приятно видеть много людей с фамилиями Хубиев. Очень прекрасное место, где начался наш род. Молодому поколению я желаю уважать старших, как говорится, почитать младших, чтобы этикет не терялся, чтобы свой род не позорили. Мало-много, всё равно я считаю, что вот это всё-таки объединяет сегодня людей. Я вижу сегодня, ну, лица радостные, да, но друг друга уже узнают. Я думаю, что, наверное, в этом, наверное, какая-то суть есть. Особенно, я считаю, такие вот мероприятия, наверное, должны вот так просто проводиться. Наверное, результаты будут видны. Но вот как сегодня вот мы видим, вот собраться вот столько людей, понимать друг друга, да, вот просто вот я думаю, что это тоже, наверное, какое-то, ну, счастье по-хорошему. Жизнь штука интересная. Вот некоторые, мы сегодня, вот сегодня наш род сегодня отдыхает, да, например. Ну, в некоторых местах какие-то проблемы, где-то чего-то не хватает, где-то войны и так далее, и так далее. Я хочу пожелать всем, вот, в первую очередь, конечно, своему роду, всем народам Карачаево-Черкесии, всей нашей стране процветания, взаимопонимания, чтобы у нас всегда всё шло, двигалось вперёд. Ну и особенно, наверное, молодёжь. Молодёжь, чтобы друг друга понимала и всегда двигалась вперёд. Этот день, конечно, для всех запоминающий, потому что никакой выгоды никто не ищет. Это мероприятие такое на общественных началах, можно сказать, на уровне благотворительности. И думаю, что такие мероприятия, они должны быть в наше время. Более того, здесь идёт знакомство людей, друг друга практически не знают, но все здороваются. Тут фамилиями представлять не стоит, потому что здесь один род Хубиев. Это очень значимое. Людей сближает, людей знакомит. Есть некоторые моменты, когда даже люди, близкие родственники, троюродные, ну, четырёхродные, не знают друг друга, проходят мимо, не здороваясь. Это даёт намного больше сближения, чем обычная жизнь. Вот именно у карачаевцев знают очень многие до седьмого колена своих предков. Это тоже очень многое значит. То есть это не даёт возможность переписывать какую-либо историю. Все знают, кто его отец, дед, прадед, прапрапрапрапрадед. На данный момент по переписи Петрусевича, раскрепощение крепостного права в 62-м в России было, в горах эту работу вели где-то в 70-х годах, но документы достали с Орджоникидзевского музея покойный Лайпанов Кази Танаевич, наш первый кандидат наук исторический. Там перепись сословий Бии, Чанка, Уздены, и описывалось всё живое поколение жителей Карачая. В переписи записывали женатых мужчин и в скобках указывали количество детей, мальчиков. И их 52 человека. В данный момент я собрал где-то 17, вчера было, дай бог, сегодня тоже несколько соберу до того списка. Туда я собираю. Моя цель — собрать это всё. Всё равно Хубиевы в Карачае назывались Хан Хубийлары, и вторыми считались Хан Боташлары. Фамилия наша очень известная, распространённая. Фамилия Хубиевых была представлена как одна из пяти ведущих родов, которые составляли испокон своеобразное правительство Карачая в России. Но если там в России эта система управления продолжалась очень недолгий, очень короткий период истории, то здесь у нас она, напротив, сложилась как очень устойчивая традиция. Я не буду касаться долго исторической стороны вопроса, тем более что предыдущие ораторы довольно подробно изложили, осветили историческую сторону нашего праздника сегодня. Я только скажу, что представители нашего рода, представители достойные, представители нашей фамилии оставили очень яркий след в истории нашего региона, в памяти и вообще в духовной жизни наших народов. И осознание, ощущение единства с ними, одной общности с ними накладывают на каждого из нас определённые моральные обязательства. Что я имею в виду? Вот как сказал Иналь, воздерживаться от каких-то недостойных поступков. Это касается и нашей молодёжи, и людей более старшего поколения. Одним словом, чтобы творчество этих людей было тем нравственным ориентиром, который каждому из нас предстоит пронести сквозь весь жизненный путь каждого из нас. Фамилия наша, ещё раз повторю, очень распространённая на Кавказе, очень известная. Она не ограничивается рамками какой-то одной этнической группы. Сегодняшний день наш очень красноречивое тому подтверждение, когда разделить с нами наш праздник сегодня приехали наши абазинские родственники, представители из Кабардино-Балкарии. Я бы хотел ещё отметить, что в будущем вот эти визиты к нам обещают быть очень интересными, познавательными, увлекательными. Намечается открытие музея, в котором будут демонстрироваться наши фамильные реликвии, будут представлены экспонаты, олицетворяющие нашу повседневную жизнь. Надеемся, что все эти меры позволят реконструировать, возродить религию, традиции, дисциплину, хозяйственно-бытовой уклад нашей жизни. Одним словом, все эти меры позволят возродить те живительные родники, которые на протяжении многих столетий питали наши общие корни. А теперь попрошу всех подойти и разделить трапезу, которую преподнесли наши, этот подарок, который подарили нам наши братья из Гисчукуна.